Denarong Sports Association angkang kedo Lokso Tokbi Youth Club ahin pen patirpi ponsi kechengsi aphong karlitang Surjo Ingti chikimo amen pen T10 Cricket Tournament Championship Lokso Tokbi pathu aklam along kepaman ponji aphan chingki chethan ponlo. Kechengsi aphong karlitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Championship non nangkeleji Chiti achiklo niphai isi pen pangcheng ponsi niphai ingkoi ra sirkep arni angdung kiti paman ponpo. Bangso kepathu pon joining fee lake tangka pharo pho. Halapu kehai anong-e suri kep lapen trophy, runners up anong-e tangka suri pho lapen trophy. Lapen man of the match tangka pharo throksi lapen trophy, best wicket keeper tangka pharo pho lapen trophy, best catch tangka pharo pho lapen trophy, most six of the player tangka pharo pho lapen trophy, most four of the player tangka pharo pho lapen trophy, anparta discipline player of the match anong-e tangka pharo pho lapen trophy pi pajir ponpo pusi pachini pon. Winner lapen runners up anong-e apharman lake Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti pensi cherap dunpo. Kechengsi karlitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Championship kepaman ponji aphan chingki chethan pon amei along Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen Denarong KCS Zone amaiphu Sarthe Terang, Lokso Tokbi Youth Club amaiphu Bhokto Hanse, chunbang Rulipson Ronghang lapen Baburam Tisso pen kechenglok pathu akorte atum chetongdunsi ingsamjin pen chingki chethan pon. Surjo Ingti, karlitang Surjo Ingti amen pen cricket tournament kebi ponji aphan nelitum cheparai pon-iklo. Lasi September 1 tarik arni opening pado ponpo. Laso along ka-organize pon abangke dak Khuchim Youth Club atumsi organize ponlo lapen laso along nelitum ahin pen abangke la prize money, donor abangsi dodunpo. Lasi neli alanglitum aphan ning kethepik lapen ning arongpiklo, labangso tournament alangtum organize pon thek apot. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.